ya Kisii niko bono mujumbe we bunge ya Kitutu Chache North Mheshimiwa Japhet Nyakundi anyara koba kako tarira na kurotota na bwigo gwasi uri gati ya magendro ase chiskuru ase bunge yo ase bona anyara koba gakoria eira yogochia kubwaterana na babwatani kuru ase chi sector na bwigo abatendribe sector yo borendi bune nchiremo yogochigosiria ebinyugwa na marwari atancheria ase chinsemecho ase bona atebire obonigwa wa marwari atancheria na kukoirire kwerenya magega amagendro ya masomo nigaringe kuyakwana ayayiga omubasorera ase bunge yokera ainekia ogochakiwa na boigo gwasi ori kwa magendro ase chiskuru abuna gotumanya murikito Daniel Ontiri ukwana umugasorero ase nsemo ya Saramba imeye wodi ya Munyero ase bunge ya Kitutu Chache North Musike Nyakundi nigagendera kuboria abateneri boborendi ase nsemiga bakoragwa na Emmanuel Runo uno komanda bobanyimbo ase sub county ya Marani kukenderia omokyobo ase segi yokurwania oboengi obonyo nobonia abomarua tanchiri obobe bwagendere korelekana komentekana na mono asa matuka bwangoiga ase nsemeyiga. Ukipata mtu ya changa shika weka ndani. Kama hiyo changa ndio itafanya nipoteze kura, afadhali nipoteze. Kwa sababu mimi sikuchaguliwa kwa sababu ya pombe. Mimi nilichaguliwa nifanye kazi. Na kama ni kazi nitafanya. Kama ni changa tutatoa. Kama ni bangi tutatoa. Hatuwezi kubali maneno ya bangi hapa. Ukwana chinga kejo Musike Nyakundi nigatebuna okonywa kwa marwano botumiki wechinyesore. Nigati yebinto biri byagendere kwirira komentekana kubosalia senseme yegati abo gotachirwa nse kwa bana. No ibi webinto ebinto biwendelete gusirigwa. Watu wanavuta bangi ndio wanasumbua wasichana wetu hapa. Watu wanavuta bangi ndio wanafanya maneno mengine kwa ile ikubaliki. Ndio wanakuwa wezi wanatuibia mawaya ya stima hapa. Kwa hivyo wewe ukipata mtu shika weka ndani. Na mimi hakuna siku utapata nikikupigia simu ati mtu ya bangi ameshikwa, mtu ya pombe ameshikwa, hata kama ni rafiki yangu, hata kama ni hao wako kwa timu yangu, shika weka ndani, mimi sijali. Asense mwende nigakwanira amaonchulio ajagendere kwirira amachibwa mayana mwana asamatemo manene yikirasi y12 KCSE chi chiri twakanyolire omwaka oli twanyolire chi yange 200 omwaka oyo chi twanyorete echire 18 chyoka constituency engima esababu neri nabatebeti abatebeti omwana gocha konyore nero kolire gasi enkongu pa yogotaso ekrasi masome. So uno moiboli make sure abana basoire krasi me bakolire ki basomire. Asense mwende siasa yekerogo kyoborai wense yo mwaka wechirubere na 2022 nigo yabwatanse hasalira gocha koendera komubwatisyo murai wense Dr. William Samoei Ruto elio wekinia ge siasa na koendera gwekireneria bamenyi bense meyiga magendero ndwa enyombe ye na agachete nduo ngende asomonto gete na para ya neteraera wona gakitigamba boli enyombe ye yangire para ye rami kilomita 64 enyombe ye yangire stima nero nababekera nende yende nero erenchera ndwa nchikobwati omonto otarateba gusenko boli ale litangani nchikobwati omonto otarakwana gusenko boli ale ende bonega muna tokwana mbwate chibaje direnga ibere ono ntike chibese echi ngante bono tigamuganyerere 2027 tikora die ndagere liko endagere nerere mesa ntike ndagere mesa nganye ndagere chikoni igotorie ere mesa igoro toraria mandazi ya mesa igoro tumanya ko tukanya egeteri gocha 2027 egati ya magendro yibo Musike Nyakundi akwanira ngamo no motyoye bukoeneke buna oyikire chinguru cyo morero hasi chinsemo chipara ne chibasari igati ndikoruo iga nonkobera liribakoena nestima na injina sabe yane na letera abantu bana magaya Musike Nyakundi negegore lab yichi computer ase skuru ye secondary ya Nyagonyi hata usiogope hata kazi ni yako getambukiro kiago kya abateneri be skuru iga boigo na bamenyi bekinyureke
nkurubuthire gethaseni kia getembe litirane nguruko Daniel Wuntiri.